Nicolas. And it ain't an easy road. Because once you try to do best, especially when it comes to San Nicolas, they will always try to kill you down. Because they don't want to see us stand. Well, e anochi mi por bisa a bai sumamente exitoso. Mi mes ta surprise pa mira tanto hende. Ami a expect por ta nos ta un 50 hende, paso mane bo por a mira mas un atake politicamente, anto esaki ta algo cu ta fui man, anto algo cu eigenlijk ta un discriminacion pa mi persona, pero pa mira cuanto hende a sali awe, hendenan di San Nicolas, hendenan di Savaneta, hendenan di Pos Chiquito, hendenan di Curacabai, hendenan di Playa, hasta Playa y tambe Noord a bin te San Nicolas pa nan mustra nan sosten cu nan tambe no ta contento cu e school John Wesley College ta cerrando su porta. El a bay tremendo, el a bay tremendo, nos a scoge a pari key persons nan cu tin un mensahe positivo pa John Wesley y tambe cu sa e historia un tiki di John Wesley, anto el a bay tremendo, el a bay tremendo. Tambe nos a invita parlamentarionan tambe pa ta presente awe mari para ma papia ku par prome ku esei tambe ku no por a make it anto tambe esun ku esunnan ku a make it tambe a invita nan pa bin presente anto e speakersnan a papia otro historia di John Wesley tambe nos a tin Reverend Greenaway y tambe Pastor Gillard ku tambe a bin hasi un bunita prayer. Pa e skol aki tambe San Nicolas en general. Nos meta ta pa nos pone atencion na e serie aki pasobra e ta un serie cu ta pa nos aceptabel den manera con e proceso a bay. Anto e skol ta un e ta cay bao di un stichting cu ta SPCUA. Anto SPCUA a haci hopi cosnan cu no ta corecto pa cu e decision aki y nos kier pone un alerta na gobierno di Aruba pa nan wak e situacion kico ta pasando anto pa nan nos kier pone yuda tin e ayuda di parlamentarionan tambe pa yuda nos pa pusha esaki pa nos bay fuerte cune paso tin un solucion pa wanta e scol habri anto nos mester percura pa algo asina no pasa atrobe pa cu niun di e scolnan aki na Aruba. Especialmente San Nicolas. No, mi ta kinan pasobra ami sa kiko John Wesley significa pa mi ora ku mi tabata kinan komo studiante, anto mi no kier beroof un un miembro di e siguiente generashon e oportunidat ei. John Wesley a kere den mi ku mi ta e hòmber ku mi ta awe dor di e e dosentenan kinan, nan manera ku hopi bia hendenan ta kere ta demasiado streng, pero ya ke nan ta hinka e disiplina den bo komo ser humano. Pa bo ta un bon parti di komunidat. Anto esei ta e motibu ku mi ke purba lucha tòg pa e keda habrí pa bo no por pa bo no beroof e futuro generashon di e oportunidat ei. Bo sa e promé kos ku bo ta sinti ta un duele pasobra bo ta manera e John Wesley tabata manera e fundeshi di di mi bida dus e tin mi dus ken mi ta awor akinan. Bo ta sinti un dus ta keda un vraagteken manera ey no tin nada cu por a wordo haci prome cu nos a yega na e na e punto aki. Wa mi ta kere mi mi mensahe anto e ta bay ya zowel pa gobernantenan cu e stichting en zo si nos por ya dialoga cu otro dialoga cu tur hende pa asina yega na un un consensus paso mi ta kere djis yega tuma un decision pa serele no ta e manera korekto pa pa sigui.